Nii, tere hommikust vaatama kuulama saadet Julgeolek täna. Meie tänase saate teemad on, räägime sõjaohust, millest viimasel ajal on päris palju juttu olnud ja millel tihti peale aetakse segi, millest täpselt räägitakse ja teise teemana räägime sõjast Ukrainas. Stuudios nii nagu ikka on julgeolekueksperdid Meelis Oitsalu ja Erkki Koort. Julgeolek täna alustab. Nii, alustuseks Meelis, head nimepäeva. Täna on Meelisi nimepäev. Ja et ma tühjade kätega ei tulnud, ma annan sulle sellise kirjatükki, et see on Sisekaitseakadeemia. Oota, hoia kaameras, ära kohe kisu ära. Sisekaitseakadeemias tehtud autorite kollektiivi poolt siis Venemaa võimalikest arengutest. Kas siin ka õhutatakse sõjahirmu? Ei õhutata. Seal kirjeldatakse, milline see tänane seis on. Mis sa räägid, mis sa, las ma tsiteerin kohe. Venema arengutest lähtub pingete kasv võib ruugi olla seotud üksnes otsese sõjalise ähvardusega, vaid kätkeb endast mitmed hübriidseid ohte. Just. Järjekordne sõjaohutamise ürik. Aitäh sulle selle eest. Ei, tegemist ei ole sõjaohutuse ürikuga, vaid pigem vaadata sinna peale, et siin on ka neli stsenaariumit ja põhimõtteliselt siis nelja stsenaariumi mida siis peaks Eesti tähele panema ja võib-olla ka üldse piiririigid, et millele tähelepanu pöörama, et tegelikult ükski stsenaarium ei kätke ennast seda, et me võime rahulikult nautida ajaloo lõppu. Autorite kollektiiv on eriti austusväärne. Arnold Sinisalu isegi on engageeritud nii, et... Ja endine kaitsepolitsei peadirektor, politsei kindral Arnold Sinisalu. Nii, aga kui ajaloost korra juba rääkisime, siis vaatame korra ära, mis siis ajaloos on juhtunud nendel päevadel, mis tänase päeva ümber on. 30. jaanuaril 1354 paavst Innocentius VI andis siis välja siis patuk ustutuse igale ühele, kes külastab Vasseliime linnust. Mm. Et sest seal teatavasti oli toimunud püha risti ime, valge risti ime ja selle külastaja sai siis patukustutuse. 1944 kuulutati Eestis välja sundmobilisatsioon. Siis 1997 Euroopa Nõukogu parlamentaarne assamblee lõpetas järelevalve Eesti üle, mis oli suhteliselt nagu oluline sündmus toona, mida me täna väga ei mäleta. Tulete meelde, mida nad valvasid? Nad valvasid inimõiguste järgi põhiliselt ja nii-öelda, et kuidas see Eesti riik, kas on ikka päris riik põhimõtteliselt. Aga inimõigused olid hästi suures osas ja võib-olla siseministeeriumi haldusala puutuski sellega võib-olla rohkem kokku kui paljud teised valdkonnad. 1933 maailmas Adolf Hitler sai riigikantsleriks. Põhja-Iirimaal oli 72. aastal verine pühapäev, kus hukkus siis 13 demonstranti. Suhteliselt traagiline sündmus. 31. jaanuaril oli suhteliselt oluline asi 1906. aastal 25 Tartust pärit Eesti haritlast ja seltskonnategelast avaldas siis Peterburi ajalehtedes protestikirja, milles siis vastustati karistussalkade tegevust Eestis. Ja sellel kirjal oli tollel ajal päris suur mõju ka Vene sellisele võimule. 1919 täna toimus pajulahing, milles hukkus Julius Kuperianum, keda me teame, kes suri küll leitnandina, aga me teame rohkem kui paljusid kindraleid. 1944. aastal jõudsid esimesed punaarmee väeosad Eestima pinnale, mis toona algas eks Narva jõe tagant ja siis esimene omavalitsus, kuhu nad sisenesid, oli Kose vald või Piiri vald siis teisel pool Narva jõge. Ja muuses mina ei teadnud, et selles Kose vallas oli selline küla, on siiamaani selline küla nagu Pustoik, Nets, tühi lõpp. Et selline ühesõnest sinna Kulab nagu mingisugune koht Matrixi filmis. Ja kahjuks sinna Pustoiga netsi ei jäänud need punaarmeja väeosad toona pidama. Maailmas 90. aastal 31. jaanuar avati esimene McDonald'si restoran Venemaal. Et ühesõnaga seda tollel ajal peeti nagu just kui turumajanduse jõudmiseks Venemaale, mis oli väga märgiline.
Ja praegu siis on sellest saanud mingi vene versioon, kuna McDonald's eks selle agressiooni tõttu lahkus. Homme ehk 1. veebruaril 1577 hävitati Pirita klooster. 19. aastal 1919 siis lõunarindel vabastati Valga ja Võru Eesti vägede poolt. Ja see 96. aastal toimus traagiline sündmus siis sellises kohas nagu Oru Jõhvi lähedal. Ja kus siis üks kolme inimese tapmises kahtlustatav lasi ennast bussis õhku. Vigastada sai 14 inimest. Et ka Eestis on selliseid sündmusi olnud kahjuks. 92. aastal 1992 siis George Bush ja Boris Jeltsin siis USA ja Venemaa presidentidena kirjutasid Camp Davidis alla deklaratsioonile, et USA ja Venemaa ei ole enam vaenlased. Et huvitav, kas see deklaratsioon kehtib veel. See on päris huvitav nagu... Siis Hollandis 95. aastal toimusid suured üleujutused, lahkus kodudest umbes 250 000 inimest. Et see on ka põhjus, miks tegelikult ka on vaja elanikkonna kaitset, et me tihti peale räägime sellest ainult sellise konventsionaalse konflikti kontekstis. Ja 96. aastal lõpetas siis Prantsusmaa president Jacques Chirac Prantsusmaa poolt tuumakatsetuseks igaveseks ajaks. Noh, eks paistab, kas see igavene aeg kestab ja kui kaua. Nii, aga lähme edetabeli juurde. Iisrael ja Hamas on esimene edetabeli teema. Kriminaalkohtus Iisrael ja Hamasi puhul siis ühe ÜRO abiorganisatsiooniga UNRWA on siis tuvastatud, et seal abiorganisatsioonis olid mitmed Hamasi võitlejad, räägitakse 13 inimesest või kuskil sinna suurusjärku. No arvestades, et see abiorganisatsioon on umbes 13 000 inimest, siis oleks ka imelik olnud, kui seal mitte kedagi sellest pole olnud. Et ma arvan, see kindlasti ei ole lõplik arv ja miks on oluline selle abiorganisatsiooni rahastuse väga paljud riigid kaasarvatud Eesti, kas külmutasid või lõpetasid. ÜRO kohtus võeti siis vastu ka hoiatus Iisraelile, et nad hoiduksid genotsiidist ja püüaksid siviil kahjusid vähendada, et ka see otsus, kuigi see oli algatatud Lõuna-Aafrika poolt, Lõuna-Aafrika on sidemetes Moskvaga, et ka siis see on tähelepanu väärne, seda teatud mõju, hillitsevat mõju omab ka Iisraelile. Jah, kindlasti. 24. jaanuaril toimus Ramsteini kohtumine järjekordne, kus suurt midagi ei otsustatud. Et siin kaitseministeerium tegi ühe väga hea mõttepaberi, kus ta liitis kokku küll kõikide Ramsteini gruppi riikide SKT-d, aga noh, probleem on selles, et sinna Ramsteini kuuluvad ka Keenia, Moldova ja Gruusia. Moldova on vaene, selle SKT ei anna midagi. Gruusia ka on vaene ja pealegi venemeelse valitsusega Keenia on kaugel ja ka vaene. Ehk et tegelikult see on ühelt poolt on, me eksitame ennast või uinutame sellega, et SKT ei sõdi esiteks, SKT suurusi sõdi, teiseks ei sõdi NATO ega ükski Ramsteini gruppi liige Venemaa, kellega seda võrreldakse, sõdib. Ja noh, mõnes mõttes on see enesepettus, sest selle väga suure SKT-ga grupp ei ole suutnud miljonit mürsku anda, väga väikse SKT-ga Põhja-Korea on. Nõus ja ega ausalt öeldes, kui nüüd vaadata, mis USA-s toimub, siia ei peadirektor ka hoiatas, et USA-s ilmselt toppama jääv Ukraina abi omab katastroofilisi pikaajalisi tagajärgi. Et ega muud plaan B-d peale selle Eesti välja käidu ei ole praegu. Nii et noh, mõtteid tuleb vahetada, kuidas see asi uuesti elustada kaasaratud see Ramsteini klub, mis kahjuks ei ole suutnud ja eelmise aasta tasemel. See alustas väga toota tulemust. Suure pauguga, et selles suhtes väga positiivne algatus. Eesti on seal silma paistnud väga hästi, kaitseministeerium, aga kuidagi see sõjaväsimus on vist jõudnud ka sinna. Aga see, et kui USA stoppab, Euroopa Liidu stoppab, see on tõsi, et see mõju
on praegusele lahingutegevusele, aga see mõju kestab selle ja võib-olla ka järgmise aasta kontekstis, sest Venemaa lihtsalt suudab ennast järjest rohkem kindlustada piirkonnas. Tegelikult on Saksamaa paistnud positiivsed silma. Saksamaa on oma abi suurendanud, aga kantsler Olaf Scholz on ka öelnud, et Saksamaa üksi seda jätkata ei jõua. Noh, Saksamaal on tegelikult Scholzil päris mitmed probleemid. AFD tõus Saksamaaleks on olnud muret tekitav Saksamaal ja tegelikult ka rakettide selline kummaline saaga. Ja Saksamaal on endiselt see hirm, Scholz ütles ka välja, et ükski Saksa rakette tohiks Vene pinnal maanduda. Ma loodan, et ta sama jutupunkti ei hoia artikkel 5 operatsioonide jaoks juhul, kui kunagi on vaja nii-öelda jõudu näidata. Ja seda me loodame. Ehk et ühesõnaga relvastus ostmisel, noh, seda me teame, et Sveitsist kindlasti ei maksa osta, sest see ei pruugi sõjakorral saada kasutada. Aga loodame, et Saksamaa väga palju liikunud võrreldes sellega on eelmise aasta, üleeelmise aasta vabandust veebruarist alates. Aga noh, jupp maad on veel tulla. Oleme kannatlikud ja loodame esialgu, et Scholz lihtsalt pukki jääb. Ja lähme edasi. Õppus NATO Defender. Siin on tegemist jah, siis viimase 30 aasta kõige suurema õppusega. Viimati siin külma sõja lõpus tehti 120 000-lise osavõtjate hulgaga õppus. See on 90 000. No ühel poolt on seal erinevad rahvuslikud õppused kokku seotud omavahel ja nimetatud üheks õppuseks, aga teiselt poolt ikkagi eriti Ühendkuningriigid annavad sinna märkimisväärse osa. 20 000 nii-öelda panusena ja seekord on selles õppuses külma sõja vaimu, sellepärast, et noh, esimest korda julgetakse päriselt ka nii-öelda välja näidata, et kelle vastu see õppus siis on. Ja mitte ainult välja mõeldud riigi vastu. Brasiilias juhtus selline asi, et kinni peeti ekspresidendi poeg, keda siis kahtlustatakse koostöös kohaliku luureteenistusega, mille lühend on ABIN, kahtlustatakse poliitiliste vastaste jälitamises. Ja nüüd täna hommiku tuli ka uudis, et siis praegune Brasiilia president lasi selle luurejuhiga lahti, et jut käib siis eelmise presidendi Bolsonaro pojast, kes on ka Rio de Janeiro volikogu liige, ja jälitas siis väidetavalt, vähemalt politsei on kahtlustuse praegu esitanud ja osa inimesega kinni pidanud, et jälitas poliitilisi vastasid. Et selline näide Brasiiliast. Tulles Euroopasse tagasi, Ungari paremäärmuslik partei Meie Kodumaa tegi avalduse, et kui Ukraina peaks sõja kaotama, mis näib olevat Ungari eesmärk, kui vaadata seda abi pidurdamist ja abi mitteandmist, siis Ungari peaks nõudma taga Karpaatiat endale, kus asub elab 150 000 ungarlast. Ja muide sama nõude või sarnase nõude esitas ka Rumeenia, siis paremäärmuslik partei. Tuleb arvestada, et seda on küll nimetatud Eestis marginaalseks, aga tema toetusprotsent on suurem kui mõnel valitsuserakonnal täna meil. Ungariga tervikuna on ka mõni võib-olla meie jaoks positiivne areng, et siin tundub, et Brüssel on leidnud üles Orbani valukoha, Orbani toetuslinnades on kadunud ta ja maapiirkonnad vajavad hästi palju euroraha, et see toetus püsiks, nii et mingi surve, finantsurve on peale pandud. Ungari välisminister siin käis Ukrainas ja noh, üritatakse oma seisukohti, varasemad seisukohti siluda. Ja järgmine teema tegelikult on ka Ungariga seotud. Türgi lubas Rootsi NATO-sse, mis on väga märgiline, arvestades seda kemplust, mis terve eelmise aasta jooksul meie eest lahti rullus, siis Ungari tänaseks seda teinud ei ole ja tegelikult on, noh, ma ei tea, miks võib-olla kuskil seda arutatakse, et Ungari, no kas Ungari on täna nagu, kus ma ütlen, NATO ohutu liige, et kui sul on sõjalises alliansis niuke liige, kes selliseid asju toimetab, siis on see, et kas luureinfo jagamine Ungariga on ikka mõistlik või on oht, et see jõuab edasi sinna, kuhu me ei taha, et see jõuab.
väga nõus, noh, võib olla peaaegu, et kindel, et isegi kui Ungari valitsus tahtlikult seda ei tee, siis Budapestis on Vene luurel arvestatav kohalolu ja omad kaastöölised ka, kes nii-öelda omad Herman Simmid, kes vajab selle info üle annavad. Kindlasti on, aga ma arvan küll, et kui Ungarit ei õnnestu välja visata, siis tuleks tema osalemist mingisugustel mitmepoolsetel kohtumistel piirata, kui me ei taha olla olukorras, et see info jõuab Moskvasse kohe. Aga sellest inimestest Vene luureteenistuses järgmine teema, et The Insider avaldas uuringu siis, kus endine Läti Euroopa parlamendi liige Tatjana Štanoka teeb koostööd Venema luurega, luureteenistusega FSB. Et seda pikalt kahtlustati, sahistati. Štanoka teatavasti oli kunagi Läti interrinde üks tegelastest ja päris radikaalne siis Läti vastu. Ja osa sellest kihutus või mõjutustööst oli ka Eesti vastane otseselt, et arvestades, et see nii-öelda tõendiks olid seal erinevad e-kirjad, mis lekkisid, et siit ka võibolla mõtta ennast meie välisluurele, et kui palju nende välismaal tegutsevate mõjuisikute suhtes on võimalik võibolla rohkem teha mingisugust teabehanget, mis varem sellised juhtumid paljastaks. Štanoka on nii vana juhtum lihtsalt. Tõsi. Türgis toimus eelmine nädal plahvatused, mille käigus siis katoliku kirik õhku laskis ja miks on oluline või mitte ei lastud õhku, vaid vabandust, tulistamine toimus. Sellest võttis vastutus islamiriik, kellest pole vahepeal midagi kuulda olnud. Üks vähemalt teotoimejat panijatest on Türgi politsei väitel tänaseks tabatud. Aga islamiriigi taas välja ilmumine on kindlasti esi, millele tähelepanu pöörata. Venemal toimusid Paškiiris meeleavaldused, millele pandi ka natukene võibolla seda silti külge, et nüüd hakkab Venemal midagi juhtuma. Et see on suhteliselt vähe tõenäoline, tegemist on suhteliselt lokaalse ja pigem sellise nagu usulisel pinnal tekkinud ühe mäe vastase protestiga. Et vaevalt sellest kasvab välja selline eifosforiidile suur kampaania, mis oli kindlasti üks Nõukogude Liidu alustuge liigutav juhtum. Venemal pandi vangiga Kirkin, sõjakurjategija Kirkin. Kes lasi alla siis reisilennuki MH17. Just. Ja kes kritiseeris Putinit lõpuks ja pandi sellest vangi. Ja samuti pandi vangi siis sõjablogija Tatarski tapnud neiu, kes väidetavalt oli ainult kuller, et tegelikult tapjad on siis tabamata, aga seda muidugi on väga keeruline kontrollida vaevalt, et see neiu üksi tegutses. See tundub väga ebausutav. Karamurza kadus ära Venema vangilaagrites, ilmus välja kusagil Siberis üksiks vangistuses. Et jälle suhteliselt märgiline asi, samas tuleb tunnistada muidugi, et lääne meedia ja kaasartud Eestis kiputakse nii Karamurzad kui Navalnõid pidama opositsiooni liidriteks, et tegelikult ei ole mitte mingit põhjust arvata, et nad ka Venemal päriselt, kui nad isegi saaks valimistel osaleda, vabadel valimistel, et nad ka päriselt valituks osutuvad. Metropoliidi väljasaatmine ja kolme luterlase sõnavõtt, et seda ei tohiks teha. See on suhteliselt... Kuidas sina suhtud sellesse Eesti luterliku kiriku? Minu jaoks on see ootamatu selles mõttes, et minu arust nad rõhuvad natuke valedele asjadele, et usuvabadus on loomulikult olemas, aga ka usuvabadus saab toimuda ikkagi üldistes õiguslikes raamides, et meil ei kehti ei šariaat, ega meil ei mõisteta õigust 10 käsu järgimise või mitte järgimise järgi. Et see 10 käsku küll on annud meie õigusruumi ja moraali eetikasse kindlasti väga olulise sisendi, aga see, mille järgi me toimime riigina, see on midagi muud. Urmas Viilma natuke on ka siin julgustanud oma varasemate avaldustega, mille kohaselt pühakiri on põhiseadusest ülem, eks ole, ja kristlane peaks selgegi vastuolu puhul sellest lähtuma. Ja eks me tea, et ka on ka sellised nii-öelda ekre fanboysid kirikus, näiteks Veiko Vihuri, kes lihtsalt suhteliselt valimatult
küütavad Eesti viha. Mm. Et, ja mingid narratiive, mis no, ei ole nii-öelda ortodoksed Eesti väärtusruumis. Ja, aga ma arvan, et Eesti Vabariigil on kindlasti õigus välja saata välismaalane, kes Eesti õiguskorda järgi kujutab ohtu endast Eesti julgeolekule ja olgu ta või Moskva metropoliit või siis no, Eesti metropoliit, eks Moskva õiguse kirikus. Teda oli varem hoiatatud, see ei ole nii-öelda äkkotsus, et selles mõttes no, ei ole siin mingit äkkilist eskalatsiooni. Ei, kindlasti ei ole. Ja viimane teema edetabelist kleidide vastuvõtteks. Sina oled juba kutse saanud presidendi vastuvõtule. Jätan selle kohta. Kas sa oled solvunud, kui sa ei ole saanud? Teema kommenteerimata. Et ühesõnaga, me kindlasti ei hakka rääkima kleitidest ja vastuvõtust sisuliselt, vaid see näitab ühte aspekti Eesti elus, mis on suutmatus koostööks ja see on tegelikult probleem. Ja tänas, mitte ainult tänas julgeolekukorras, vaid Eesti tulevikku arvestades tervikuna. Aga lähme esimese teema juurde. Meie esimene suur teema on siis sõjaoht või sellest rääkimine. Et hästi palju räägitakse. Peaminister on öelnud, et 3 aasta jooksul siin erinevad pärast kaitsevägede... Pärast Ukraina kaotust võib tekkida ja. Sõjaoht ja sõike hypoteetiline sõnaalma välja käidud. Et erinevad kaitsevejuhatajad Euroopast on sellele viidanud. Eks Saksamaalt tekkis mingi dokument, kus oli üks õppuse stsenaarium ja tegelikult kiputakse sassia ajama Moskva soove või teoreetilisi tahtmisi. Noh, kui me mäletame 2021 ju Moskva esitas oma punaste joonte nõudmise, mis tähendas ka lükata NATO väed siis tagasi sisuliselt Lääne-Saksamaale. Varsavi pakti ennistamist. Ja. Et see Moskva elab ikkagi suuresti sellises oktoobrirevolutsiooni ajastus, kus toimus nende vaatest klassivõitlus, kus oli mingisugune ideoloogia, millega tegelikult hullutati massi, aga väljaspool Venemaad ja mis töötas. Täna Venemal sellist ideoloogiat ei ole, et Russki Mir pole mingi ideoloogia, see on katk. Ja tegelikult ka Ukrainas on näha, et Moskva lootus oli see, et peab sõda sellisel keskaegsel viisil. Sa vallutad mingisuguse riigi, mobiliseerid selle inimesed järgmise riigi vastu. Et tänapäeva maailmas, mina küll ei näe, et see mitte kuidagi saaks töötada. Ja meenutame seda, et Ukraina on Venemaa välja ajanud Suume oblastist, Harkivi oblastist, Kiievi oblastist, millel on jätkuvalt piir Venemaaga. Ja kui Venemaal oleks suutlikus, siis tahte taha nende oblastite uuesti okupeerimine mitte kuidagi ei jääks. Aga täna ei ole ilmselgelt Venemaal ei selleks suutlikust, ega ütleme, et see oht on teoreetiline. Nii et siin kiputakse ka sassia, et räägitakse nagu teoreetilisest asjast, õppusest, prognoosist, ohuhinnangust nagu, samaaegselt ja läbi segi. Ja et siin on ka tänuväärt debatt selle sama Kaja Kallase avalduse peale alanud. Eest, kui vaadata lihtsalt Eesti sisest debatti, siis... Me oleme varem ka siin saates rääkinud selles ja juhtinud tähelepanu sellele, et Eesti liit kuidagi ei suuda nagu ohusõnumites kokku leppida oma vahel. Et toimub mingisugune keskvalitsuse sisene avalik järelmenetlus kõikidel ohusõnumitel. Seal kaitsevejuhataja arvab, et kuidas võiks asjadest rääkida. Siis riigikaitsekomisjoni esimeeseks ole, kes varem on 22. aasta sügisel, ma tuletan meelde, hoiatas vältimatu tuumasõja eest ja on ise natukene seda sõjaohtu siin varasemalt kütnud. Nüüd siis ütleb, et see on just kui nagu hirmutamine. Et mul on siukene ettepanek, ma ei tea, kui teostatav see on, peaks olema, et iga nädala alguses toimuvad need Vabariigi Valitsuse julgeolekukomisjoni istungid. See ei ole nii, ütleme, poliitiliselt tundlik, erakonnapoliitiliselt tundlik koht, et sinna ei võiks kutsuda juurde ka väliskomissioni ja riigikaitsekomissioni esimehi, et nad oleks selles inforuumis sees, et sõnumeid saaks seal koordineerida, mida ka läbi räägitaks, et natuke rohkem tahaks nagu riigi poolt näha seda koostööd, et muidu tekitatakse ise järjekordne kommunikatsiooni õnnetus, sest et oleks võinud ka reageerida niimoodi, et rääkida lahti, mida Kaja Kallas tegelikult ütles. Versus see, mis see nagu hirmu filter oli, mis selle peale tuli.
et see on selle nagu üks selge aspekt ja õppetund ja ka, sinna juurde nagu sa ütlesid, käib ka igasugune nii-öelda terminite segadus. Et... No fakt on see, et teoorias on, me teame, et Venemaa on oht ja tegelikult lähiaastatel ta endast ohtu kujutab. Tõenäosus, et ta ründab Eestit või mõnda muud NATO liikmesriiki, no mina ütleks, on ikkagi suhteliselt madal. Sellepärast, et kui me võtame nagu riigid nagu Soome ja Rootsi, noh, Rootsi ei ole täna veel NATO liige, ta on teel sinna poole. Kui Rootsi ei usuks NATO toimimisse, kas me nagu oleme tõesti nagu sellel arvamusel, et Rootsi siis mingilgi kujul taotleks seda liikmelisust organisatsioonist, milles seda ei usu, ja samamoodi Soome. Et loomulikult ei Soome, ei Rootsi ei liitu mitte millegi muu kui oma julgoleku tagamiseks, mis tähendab, et neil on usk, et see jätkuvalt toimib. Nüüd meie oleme olnud 20 aastat NATO's, meilis 20 aastat juba. Super, hästi, ja, et pole välja visatud. Ja meil on, kuule isegi Ungarit pole välja visatud, et, ja meil on siuke tunne, et noh, kohe-kohe hakkab midagi toimuma. Et minul on ka üleskutse ikkagi inimestele, et mõelda läbi, et me ei pea võistlema selles, kes pakub välja lühema tähtaja, mil Venemaa võiks NATO-t rünnata. See ei ole see võistlus ja tegelikult on sellel mõju meie ühiskonnale väga tugev mõju sõnumitele noortele, kes võib-olla vaatavad ringi mitte selle pilguga, kus õppida, vaid kus elada rahulikumalt. See mõjutab kindlasti iivet, et sellises turbulentses keskkonnas laste sündimine on kahtlasem ja kindlasti mõjutab ka majandust investeeringuid. Et siin on toodud küll paraleele, et Iisraelis on isegi investeeringute maht kasvanud, aga no, Hamas ei ole Iisraelile olnud mitte kunagi eksistentsiaalne oht riigile. Ta on väga brutaalne, väga jõhker, aga ta ei ole eksistentsiaalne oht, mis Iisraeli riigi maa pealt suudaks ära pühkida. Nii et selles suhtes ma arvan, et me peame seda väga selgelt oma sõnumeid jälgima. Ja kui siin räägiti mõni nädal tagasi, minust oli AK nädalas sellest, et kaitsekulud võiks olla 4,8%, noh, võib arutada igasuguseid protsente, aga mulle tundub, et natuke see sõnumid on muutunud eelarve, riigi eelarve strateegia läbirääkimiste osaks. Ja see ei tohiks nii olla. Et me ei tohiks... No tead, see oleks tõsi siis, kui ainult Eestis kaitsevjuhataja ja peaminister seda juttu räägiks, et tegelikult, no kui me vaatame, mis selle taustal on, et miks järsku oli niimoodi, et noh, eelmine aasta Poola luure hakkas rääkima, varem Ukraina luure, siis nüüd üha enam erinevad kaitsevjuhatajad ja kõrged ofitserid siin Ühendkuningriigini välja, et no, kuidas seda alarmismi nagu seletada, et ühes küljest kindlasti eelmise aasta nii-öelda tulemustega rindel. No, et see tulemus mõnes mõttes on ikkagi nagu muret tekitav, praegune olukord ei ole ka kiita ja selles olukorras vaadati, noh, vabandust väljanduse eest, oh shit, me peame seda kaitseasja tõsisemalt võtma ja et meil on mingi aja aken, et tegutseda ja loomulikult kui Boris Pistorius, Saksa kaitseminister, ka pakub seal mingit tähtaegu välja, et millal see sõda Venemaaga võiks tulla, siis ka selle taga võib näha lihtsalt frustratsiooni, et ta ei suuda Saksa ühiskonda mobiliseerida mõtlema kaitsekuludest kui millestki prioriteetsest, nii nagu Eestis on seda tehtud. Kui me vaatame Eesti ühiskonna toetust kaitsekuludele, siis ma ütlen, et Eesti inimeste ohu hinnangu paigas tegelt. Toetatakse, nähakse, et Venemaa võib olla potentsiaalne oht, selles ei nähta nii-öelda NATO usu õõnestamist, vaid vastupidi selle usu tugevdamist. See on meie panus kollektiivkaitsesse ja no, mida Kaja Kallas ka ilmselt taotles oma avaldusega oli see, et ka teised riigid teeks seda, sest me näeme seda uimasust, mis läänes on. Ja no, praegu viimane aeg nii-öelda natukene hirmutada ka lääne avalikust, et seal mingigi nagu hoiaku muutus tuleb, sest muidu seda ei tule kahjuks. Hirm on mõnes mõttes ka instrument, ka julgeoleku poliitika instrument ka Eestile sellisele väiksel riigil olnud. Me oleme sageli nagu siin mõni vaatleja on ütelt ka liialdanud selle hirmuga, aga saavutanud tänu sellele ka Washingtonit suurema nähtavuse kui meie tegelikult geograafiline asukoht seda eeldaks. Ja ma olen nõus sellega, et nii väliskaitseministeerium kui ka teised
kes seda tööd on teinud, ka väliskomisjoni esimees on väga, väga olulisel määral seda nähtavust suurendanud, et on teinud üldjoontes head tööd, aga noh, mis on minu ikkagi vaadake, mis toimub ka Tallinnas, vaadake, mis toimub väljaspool Tallinnat ja mõelge korra selle peale, et, et ühiskond vajab aegajalt ka rahustavaid sõnumeid. Et loomulikult tuleb valmistuda erinevateks kriisideks, on ja me oleme siin elanikuna kaitsest palju rääkinud. Muidugi peab seda jälgima nii erinevate ohtude peale. Elanikuna kaitsega tuleb tegeleda ka loodustihjate ja erinevate nagu, kategooriate ohtude vastu, ka tehnogeensed õnnetused. Eks? Aga noh, kindlasti ei saame lähtuda sellest, et me anname nii-öelda välismeedia kaudu sõnumeid, mis tõlgitakse Eesti meediasse tegelikult ilma kommentaarita või sellise ka noh, sõnumit, et ühesõnaga see mingil hetkel see sõnumite nii-öelda, kes suudab seda paremini ennustada või lähema aja jooksul, hakkab töötama meie enda ühiskonna vastu. No Kaja Kallas jah, tegelikult väljendas välisluure ameti juba eelmisel aastal avalikustatud ohuhinnangut, et see oli avalik info juba, nagu mõnes mõttes vananud avalik info. Ma siin lihtsalt nagu vastu narratiiviks ütleks, et 10 aastat aastast 2014 on juba räägitud Is Narva Next, et no sellest otseselt ei ole tuvastatud mingid ulatuslike majanduslike kahjused ega ka iibelangust ei ole sellega seostatud. Et me oleme selle jutuga nagu mõnes mõttes harjunud, millega mina nagu harjunud ei ole, on see, et 10 aastat hiljem endiselt toimub mingi plähmerdamine selliste sõnumite ümber, et osaliselt on jah vaja rahustavaid sõnumeid ja see tasakaal tellimus selle järgi, psühholoogiline tellimus selle järgi on tervislik ja rahustamine on ka tervislik tegevus. Aga teisest küljest, noh, vaadates ka esmased reaktsioone Eesti meedias, me kipume üle nii-öelda noh, võimendama mingid aspekte ise, et noh, ühe päevalehe juhtkiri muutus nädala jooksul näiteks. Nädala lõpuks tõdeti, et pole mõtet nagu üle tõmmata selliste sõnumite üle tõlgendamisega ka ja meedias. Mm-hmm. Eks see tõde kusagil seal on ja selle tasakaalupunkti otsimine on oluline, et kui vaadata noh, täna Venemaa võimekust, siis noh, tuleb arvestada, et Venemaa suudab oma võimekust taastama hakata alles ikkagi peale Ukraina sõja lõppu. Ja sellest ka Kaja Kallas rääkis. Ja lõpp veel ei paista. Aga noh, see, ütleme, et on läinud osaliselt kaduma. Et sina märkad seda, mina märkan seda, aga ühiskond ei pruugi seda märgata. Et... Ja, aga ta on läinud kaduma sellepärast, et kohe ilmus välja härra Stoicescu, kes moonutas muide Kaja Kallase ütlust, kohe ilmusid välja Paet ja Mihkelson, kes ütlesid, et me oma ohvristaatus serveerime seda Kaja Kallase teinud. Kaja Kallase point oli see, NATO kõige parem šants nii öelda Venema paika panna viikaks ajaks on Ukrainas. Mm-hmm. Et ülejäänud oleks suht rumalad kaklused, kasaratud mingi nagu lasta tal ennast siis pärast võitu, mida ei saab, ma olen veendunud, eks ole nii öelda taastada. Ei, sellega ma olen nõus, et noh, nii karm kui see ka ei tundu, on see, et Ukrainas juba sõda käib ja see sõda tuleb lõpuni sõdida. Selleks, et Venemal ei tekiks mingisugust järjekordset huvi, aga noh, ütleme, et jälle see sama teema, et Venema suudab oma võimekust hakata taastama ikkagi peale selle sõja lõppu. Kindlasti ta suudab uued dessantväelased ja sellised telliskive peaga purustavad mehed on ju kahe aastaga välja koolitada, aga tehnoloogiliselt ei ole see võimalik, et ta seda sama nagu teeb. Et... Ja igasugu vale arvesse vältimiseks on kõige parem see, kui selleks ajaks on NATO kollektiivkaitse nii palju tugevnenud, et no, venelastele tule seda mõtet lihtsalt pähe. Tehaksegi neid hübriidoperatsioone ja muid asju, eks ole, nagu seni on tehtud nii-öelda Balti suunal ja see läheb lihtsalt menüüst maha. Isegi kui on nii-öelda kellelgi tekib hull idee, siis öeldakse, kuule, et ei lähe läbi. Et, ja kui me räägime nii-öelda Vene-NATO konflikti ohust, siis sellega kaasneb ka mingi defetismi konnotatsioon või alatoon. Et kui mina mõtlen Vene-NATO konfliktist, siis ma mõtlen konfliktist, mis lõpeb ikkagi väga sügavale nagu Vene kurku löödud hammastega. Mm-hmm. Et küsimus on selles, et kuidas seda ennetada niimoodi, et seda ei tekekski sellepärast, et siviilisikud saavad surma, mitte ainult sõjaväelased, siis NATO poolel ka. See on tõsi. Jah, võtame teema kokku, et meil on Venemaa ka... nagu üks mu kolleeg kunagi ütles, umbes 1000 aastat kirja pandud sõjaajalugu.
Kahjuks me ei ole jõudnud ajaloo lõppu. Mõnes mõttes ka õnneks on, et see ajaloo lõppu mitte jõudmine pakub ka võimalusi. Kasutagem neid võimalusi. Loomulikult tuleb valmistuda selleks, et Eesti jätkuvalt on valmis erinevateks kriisideks, aga poliitikute poolt mõelda lisaks nendele päevapoliitilistele asjadele ka sõnumitele, mis ühiskonda liialt keema jääks. Aga vahetame teemat. Nii, järgmine teine teema on meil olukord Ukrainas. Et Ukrainas on üks kõige suuremaid asju, mis on nüüd viimasel ajal. Eks on see sama Zaluznõi, kindral Valeri Zaluznõi väljavahetamine või mitte väljavahetamine. Et selle üle käib päris palju spekulatsioone ja teiselt poolt Ukraina on need spekulatsioonid ümber lükkanud, et see ei vasta tõele. Keeruline olukord mõnes mõttes võibolla kõige keerulisem siin eelmise aasta lõpus Zaluznõi tegi just kui omalaadse protesti algatuse avaldades siis ühes lääne mõjukas ajakirjas oma essee olukorra kohta, mis ühtinud president Zelenski nägemusega. Ja kui Zelenski nüüd peaks kuidagi äparduma selles Zaluznõi väljavahetamise katses, mis isenesest on legitiimne, väejuhte vahetataksegi välja, aga Zaluznõi on niivõrd populaarne, et kui see toimub nüüd niimoodi, et tekivad mingid jäädavad mõrad ka toetusesse ja Zelenski toetusesse sellest, et siis see pikas ajas võib tuua kaasa sellist hinda, mida tegelikult ei saa lubada Zelenski endale praegu maksta, sellepärast, et näiteks uus mobilisatsioonilaine on eks ole peale tulemas ja sellega seotud uued pinged ja nii edasi, et Ukrainal on teha väga valusaid ettevalmistusotsuseid selle aastal ja neid ka ellu viia, et seda väga uut väge valmistada ja selles mõttes tuleb see kriis praegu sisekriis natuke halval ajal. Tuleb arvestada, et Ukraina sõdib juba 10 aastat ja 2 aastat sellest saab varsti konventsionaalset sõda. Ei ole mõtet eeldada, et närvid ei ole krussis, närvid on kõigil krussis. Absoluutselt. Ja eriti ladvikus. Seni on väga hästi hakkama saadud. Ma ütleks ka, et isegi kuidagi uskumatult hästi on suudetud hoida seda ühtsust. Aga fakt on see, et ka kõige samameelsematel tekib selle 2 aasta, kui sa oled pideva pinge ja kriisi tingimustes, tekib neid kohti ja halvasti ütlemisi, erimeelsusi, vastuolusid. Kindlasti on nendel koosolekutel väga palju karjutud. Selles ei ole absoluutselt mitte mingit kahtlust, et see, et meile väliselt näib, et asi on üks, ega me väga palju ei tea, mis see sisemiselt toimub. Selleks pole üldse vaja sõjaolukorda, et siviil-militaarping, et nii-öelda üle keeksid. Me teame seda Eestis, eks ole, kus on siis Martin Heremi ja siis terve ühe erakonna vaheline sõda käinud siin juba mitu aastat, et see on igati normaalne. Traagikat ei oleks ka selles, kui ikkagi toimub rahumeelne nii-öelda juhtimise üleandmine, aga see põhiküsimus on pigem ja selles, et kuidas see mõjutab tervet nii-öelda armee usaldusväärsust ja Zelenski usaldusväärsust nüüd ülemjuhatajana selle hetkel, kus rahval on vaja hakata rohkem panustama. See on tõsi, et see ka kindral Zaluznõi on ikkagi see 2 viimast aastat olnud kujuteldamatu pinge all ja on fakt see, et riigiga poliitilise juhtkonna kohus on vaadata seda, et olenemata sellest populaarsusest ja kõigest muust, kui seal on mingisugused põhjused, väsimus või mingi muu, kus uus väejuht viib paremate tulemuste, siis tuleb seda tahes tahtmata teha. See on paratamatu, et kindralid sõjas vahetatakse. Mitte, et me ütleks, et seda tuleb teha, aga meie ka seda ei otsusta, et seda otsustab ikkagi Ukraina poliitiline juhtkond eesotsas presidendiga. Ukraina sõjaga seoses veel olulised sündmused, et Ust-Luga terminali põleng, et see on praegu siis kõige lähemale tulnud selline sündmus, teadolevalt vähemalt 25 kilomeetrit Eesti piirist ja ütleme niimoodi,
et varasemalt oli siis Pihkva lennuväli, üks Tinna Olga nimeline lennuväli, kus 4 või 5 ill 76 lennukit siis kahjustada said Ukraina rünnakus. Aga noh, praegu 25 kilometri kaugusel toimunud droonirünnak on tõsi Eesti piiridele kõige lähem teadolevalt toimunud sõjategevuse akt. Ja me ei saa ütelda enam, et Ukraina sõda oleks meist midagi geograafiliselt kauget ja no, arvatavasti neid olukordi tuleb veel ette Eesti piiri lähistel, seal sõjaväetaristut on seal veel. Ja siin ka üks lugeja on kirjutanud Postimehele siin eelmine nädal küsimusega, et mis siis saab, noh, juhul kui näiteks seal mingisuguse tõrjeoperatsiooni käigus või muu sõjalise vahetuse käigus mingisugused raketid, Vene raketid tabavad hoopis Eestit, et kas me oleme selleks valmis, kas sellest käivitub kohe artikkel 5, kas me anname kohe vastu ja alustame sõda. No üldiselt sõjaliste konfliktide ajalugu on näidanud, et sellisel juhul, kui on eeldada, et tegemist on eksitusega, et sellisel juhul nii-öelda sõda automaatselt ei alga, see isegi ei jõua artikkel 5 olukorra nii suure tõenäosega, see ongi nii-öelda seal Poolas ka, eks ole ära testitud. Mäletame ka, et ka teiselt poolt, et kui Türgi 2015 lasi alla Vene hävituslennuki täiesti sihilikult, mitte eksitusega, ka siis ei järgnenud sellele sõda, et sellist, nüüd ütleme, kontrollimatu juhusliku eskalatsiooni ohtu pigem ei ole, aga selge on see, et me peame sellega arvestama, et sõda on tulnud meie ukse tahaga. Ja Türgis mäletatavasti Vene lennuk käis Türgi õhuruumis, mitte ei lastud alla enne kusagil mujal. Et tõsi, ta lasti alla vist küll Süüria õhuruumis olles, aga ta oli enne seda tulnud vahetult Türgi õhuruumist, kus temaga oli ühendust võetud ja öeldud, et kuule, et... Ja need olid korduvad rikkumised. Ja korduvad rikkumised. Ja kui mäletad, mida ütles Venema toona, Venema ametlik seisukoht, et mitte türgilasi Vene lennuki alla, vaid NATO-lasi Vene lennuki alla. Sest seal jäeti ka nii-öelda deeskalatsiooni uks lahti, et Türgiga. No selles mõttes oli ju seal oma jagu nagu põhjust seda spekuleerida ka, sellepärast, et NATO õhukaitsemissioon oli viidud, eks ole, siis Türgi piirile. Et ja sõltuvalt sellest ohuprofiili muutumisest, noh, et Balti riigid peavad ka vaatama, et kas küsida, meil on tegelikult, noh, ütleme, täielikult praegu lahendamata see õhukaitse teema endiselt, et kas on põhjust tuua Balti riikidesse täiendavaid mingid õhukaitse komplekse sellisel juhul ka, mitte ilmtingimata Ukraina arvelt. 24. jaanuaril kukkus alla või tulistati alla Belgorodi kohal IL-76 lennuk, mis oli noh, tegelikult šokeeris Ukraina avalikust, sellepärast Vene pool teatas, et seal pardal oli 65 Ukraina sõjavangi. Mitte mingisugust muud kinnitust sellele tegelikult ei ole. Venema avaldas küll mingisuguse väga uduse video sellest, kuidas väidetavalt neid vange sinna pardale viiakse, millest ei olnud tegelikult võimalik tuvastada, kus kohas see toimub, mis toimub ja kas need üldse on noh, mingisugused transportivahendid sinna sõitsid, kes sealt välja tulid, noh, sest videost see mitte kuidagi ei selgunud. Ja mis on veel, et noh, Ukraina luure on teatanud, et samal päeval viidi Belgorodi morgi 5 surnukeha. Päris palju on infot selle kohta, kes olid need piloodid internetis. Ja huvitav on ka väide, et 65 sõjavangi saatis 3 valvurit. Et see ei ole kuidagi realistlik, et kui tavaolukorras saadab ühte vangi enamasti vähemalt 2 relvastatud saatjat. Noh, ütleme, mida rohkem on vange, seda väiksemaks, noh, ta üks kahele ei jää alati paika. Aga kui sa võtad kas või sõjavangide, kas või käitlemise, siis noh, on keegi, kes peab tegelema nende dokumentidega, eks? Sa pead neid, noh, 3 inimesega, nagu see ei ole lihtsalt, nagu see on nii idiootne, et see on isegi raske kommenteerida. Seal oli jah, mingid teisi nagu ohumärke ka, et see info ei pruugi noh, kõige õigem olla. Esiteks ebatavaliselt täpsed detailid kiiresti tulid ka mingid Venel riigituuma tegelastelt eetrisse, mida ei tohiks nagu teada. Ja noh, venelaste ju kõige parem tõend oleks lihtsalt foto sellest väljast, kuhu see lennuk ja need inimesed on kukkunud, et noh, kuni seda ei ole, siis võivad nad väita mida iganes. Ja lennuk kukkus alla suht madalalt ja lendas tegelikult ka ju Belgorodist minema, mitte ei saabunud Belgorodi ja see vahetus pidi toimuma 95 kilometri kaugusel Belgorodist või sellest lennuväljast. Ja seal lähemal ei ole esiteks ühtegi sellist head sobivat lennuvälja.
ja teiseks noh 95 kilomeetri kaugusele. Noh, see piiripunktis nii kui nii seda lennujaama pole, noh, see viit siis 60 kilometri kaugusele viit vange. Et see on nii jabur, et Venemaal on väga suured traditsioonid vangide vedamisel rongidega, mida on tehtud Venemaal raute loomisest peale ja siia maani. Et mäletan muusis, kui mina olin kunagi politsis praktikal, viisime ka Võru arestimajast, viisime siis arreteerituid, vahistatuid, viisime Tartusse, kus siis tuli vangirong vastu ja mis viis siis nad tõi Tallinnasse. Ühesõnaga korjas sellise Eesti pealt ka rongiga kokku inimesed. Mulle jääb alati süda soojaks, kui vangide transportist räägitakse. Ma olin kunagi ma müüsin kunagi busse, Itaalia busse ja minu esimene suur müük, 7 buss oli vanglate ametile. Me tegime vangidele ekstra kehvad bussid, lihtsad, ütleme sisustuse poolest. Lihtsad bussid, jah. No mina vedasin veel neid veel lihtsamate bussidega. Siis sa ei olnud veel neid busse müünud kellegile, et aga olukord sisuliselt tammub paigal Ukrainas, väga suurt arengut seal ei ole. Täna tulenevad ilmastikust, maasse kaevumisest ja kõigest muust. Nii et eks me jälgime olukorda. Ja noh, siin on ikkagi küsimus ka Euroopa liidritele, et kui nüüd see USA olukord jääbki uduseks sel aastal ja me ei tea, mis sügisel tuleb, et siis meil on vaja mingit teist plaani. Et Ungari tundub, et suudetakse ära pakkida siin finantsvahenditega taltuma panna, aga meil endiselt on see probleem, et miks me ei osta, siis miks Euroopa ei osta siis USA-lt näiteks relvastust ja moona ei anna seda Ukrainale. Ma arvan, et Euroopa Liidule müümise vastu ei oleks USA kongressil midagi. Mm-hmm. Tõsid on. Ühesõnaga olukord on paigaldammuv. Aga kindlasti tempot peaks oluliselt juurde pandama seal olulistes pealinnades, kui me ei taha avastada ennast veel sõjategevusel 2026 Ukrainas jätkuvalt ja jätkuvalt kestab. Aga võtame kokku, et suur tänu vaatamast, kuulamast ja turvalist päeva!